Shvngbe svng pàmvrà vpǿí we nvmchvng maq yalvbán nø Vkàngpè Yesu shì yv́ng kèní zuná mì mèpvng vbì lvbán wa lvbán nár vchuq ni kaq svng gùng bǿshà. Dèni tashvlv́m Gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 15 tut 9 ciq kèní 17 ciq vdùng taqkèní íe. Yesu nø bìmrøng nvdø̀ng í we, Vpèí ngà svng èshùng dø ngàí gø namaq svng shungìe. Ngà shóngnøt vdùng taq namaq v́ldv̀ng èwànøng. Vpè dvkv́mkà ngàí cv̀nò nø ang shóngnøt vdùng taq vl dø tiqdvchá namaq gø ngà dvkv́mkà cv́n èdøngnøng kvt nø ngà shóngnøt vdùng taq v́ldv̀ng èwà lóngnønge. Ngà dvbùnøt namaq vdùng taq vl yv́ng kèní namaq dvbùnøt dv̀nzø̀nglv́m dvpvt ngàí namaq svng yadv́ng pv̀n dvtá bǿshà we íe. Ngàí namaq svng shòngì dø namaq tiq gǿ nø tiq gǿ vshùngké ràe wvng we yakà nø ngà dvkv́mkà íe. Vsvng tiq gǿ nø ang shóngshì rv̀mnvng dvpvt ang gø̀nshaq dvbǿmshì we yalong mvdv̀m té ring we shóngnøt nø kagǿ gø màvl. Ngàí dvká mì dv́ngte namaq cv́n èdøngnøng kvt nø namaq nø ngà rv̀mnvng rì èínønge. Akvt kèní kukaq ngàí namaq svng vshuq màvlì. Kadø íe wani vshuqí nø angkàngí kapà wàò we mvsháò. Namaq svng nø ngàí rv̀mnvng a lìe. Kadø íe wani Vpè yv́ng kèní ngàí tá ngò rì shvngbe ngàí namaq svng shá dvzv́r bǿshà. Namaqí ngà svng rècv̀ngshà we mø̀í, ngàí mv̀ng namaq svng rvcv̀ng bǿshà. Namaq èdìnøng nø mvtì mvbøp we angshí zílv́m dvpvt ngàí namaq svng rvcv̀ng bǿshà we íe. Wekvt namaqí ngà bø̀ng kèní Vpè svng kapà èrøtnøng nìgø angí namaq svng èzí daqnønge. Namaq tiq gǿ nø tiq gǿ vshùngké ràe, yalòng nø ngàò dvkv́mkà íe wae. Vpǿí we vnvmchvng ma, Vkàngpè Yesuí ang shóngnøt vdùng taq vzø̀m weí kv́mnøt nònggùng kùngà lushì lúnlv́m dèká mìe. Shvngbeí Gvray mòngzø̀ròng vtoshì laq lú ni. Shvngbe svng oqà.